Allar rastar maze jan doiyar de mal doiyar ókkololla beci fozilot boyan goijje. Añára óilam de besoiya bóle, Allah óilde añárar jan edde malore kinoiya. Toi añára besoiya, añára besiyum de mal, añárar jan edde añárar mal. Jan di fare de báiye, Allar din iyanore sóñribállai jihad goríyore jan dibo. Zibáye jan dibállai bebostá nai, ain no farer ibáye mal dibo. Toi Allah tabaraka wa taala ei añára de jan edde mal diyum, inor bodolar maze Allah ye añárare dibo de bóle jonnot. Subhanallah. Ziyan óilde beci boro kamiyabi. Ken hoór Allah? إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Allah hoódde, إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم. Allah hoódde, becók Allah ye imandar ókkolottún kinné jan edde malore. Jan edde mal kinné, jan edde mal kinné de inor bodolar maze Allah ye dibo de ki? بأن لهم الجنة. Allah hoódde itarare añí diyum de yián óilde jonnot. Subhanallah. Asóle jan edde mal iín añára diye de hone Allah ye? Añára Allar rastar maze jan mal di félidde óile Allattú añárare kessú donor dorkar nái. Kiyá iín añárare Allah ye amanot diye de. Jan edde mal iín añárare Allah ye amanot diye de. Iín añárattú Allah ye loi féledde óile Allattú añárar kessú donor dorkar nái. Kintu Allah hoódde, tuáñí tuáñrare ze diye de jan edde mal asé, hé jan edde mal zodi tuáñra añár amanotore zodi añár rastar maze hóros goijjó de óile, añí tuáñrattún ene tuáñrare durot banni diyum, añí tuáñrare diyum de jonnot. Subhanallah. Hoóde jan edde mal hoçé diba de? يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. يقاتلون في سبيل الله. Allah hoódde, ei imandar ítara nizor jan loi de mal loiyóre, gair koum ókkol loiyóre mukatala goríbo, jihad goríbo. فيقتلون. Ítara imandar ókkole gair koum ókkolore kotol goríbo. ويقتلون. Ítara kotol óibo. Imandar ókkole gair koum ókkolore kotol goríbo. Maze maze imandar ókkole ki óibo re, cóhid óibo. Fene za hotá. Tóile yiánor nam óilde Allar rastar maze jan edde mal don. Tóile húlasa jan edde mal Allah ye añárattú sar mani Allar rastar maze Allar dinore félaibar niyot loiyóre, honikkáre daháibar niyot loi no. Allar dinore félaibar niyot loiyóre, jihador moksód óilde Allar dinore félon, Allar dinore baki rakón. Kufirire mithai don, kufirire hótom goron, yián óilde jihador moksód. Etóle zará jihador moksód ziyan niki asé, kufirire mithai don, Allar dinore félon, hé niyot loiyóre jihad goríbo, jan edde mal dibo, Allah hoódde añí ítarare diyum de jonnot. Otfene de hotá, hoód, forozere ki asé? Óde, ذلك هو الفوز العظيم. Allah hoódde yián beci boro kamiyabi. Yián beci boro kamiyabi. Ei hísafe hás gorí Allar diya jan edde, Allar diya mal, Allar rastar maze hóros goríyore, gair koum loiyóre jihad goríyore, ar Allar razamondi, ahérotor jonnot yián loit faribállai, cóhid boni zait faribállai, cóhidor ma baf boni zait faribállai Allah tabaraka wa taala añí onora beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Allah hom cómor maze Arkanore zene azad gorí de, yiánor fikir gorit faribállai foittí bábe nendore. Hás gorí Allah añára beggúnore toufik dan goron. Amin ya rabbal alamin.